tangannya begini nih. Kira-kira seperempat jam lah dipukul-pukul kiri kanan. Ini nggak sakit kalau ini tangannya begini tuh nggak sakit. Ini namanya baipe. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Ami TKW Desa. Kali ini saya mau bangunin Ama. Aktivitasku pagi ini mau bangunin Ama, mau baipe karena dia lagi batuk-batuk. Jadinya kalau bangun tidur itu harus dibaipe punggungnya biar longgar itu tenggorokannya itu. Oh ya, saya ucapkan terima kasih yang sudah mendukung channel saya selama ini, yang sudah mensupport saya hingga channelku bisa berkembang begini, dan semoga Allah memberi rahmat, nikmat, rezeki yang barokah, dimudahkan segala keinginannya, dimudahkan segala hajatnya, dan selalu diberi umur panjang, diberi rezeki yang berlimpah, amin. Dan yang baru gabung, yang baru menemukan channel saya, jangan lupa dukung saya, subscribe, like, dan komen supaya channel ini bisa berkembang, amin. Dan mari ya, saya di sini kan menjaga lansia. Nah, ini cara kalau mau bangunin pagi-pagi tuh harus ditepuk punggung. Ini udah seminggu ini dia rada-rada batuk, saya pakai masker kan. Nah, ini harus ditepuk punggung tangannya begini nih. Kira-kira seperempat jam lah dipukul-pukul kiri kanan. Ini nggak sakit kalau ini tangannya begini tuh nggak sakit. Ini namanya baipe. Ya begini lah, nurut ya. Nyampe punggung sini biar riaknya longgar. Orang tua kan nggak bisa batuk gerak, itu nggak bisa, jadinya itu cuman ngeden doang di perut sakit, dipukul-pukul gini, ntar dikasih obat bisa keluar. Kayak gini dulu mau kesini aja praktek di BLK ya begini nih. Nah, diam, nurut. Sekarang udah musim perubahan cuaca,
dari musim panas mau ke musim dingin. Orang tuanya banyak yang batuk pilek. Sebelasnya dibalikin sana, dibalikin, baru mau balikin dulu ya. Nah, ping lah, ping. Men lah, quay, bên, này, đi băng vào, ta này. Chule. Yang.出来了，没关系。Pegel. Tuh, capek keluar Nah, udah. Mau saya gantiin pampers dulu ya, guys. Udah guys, bangun tidur tuh kegiatannya tuh. Tuh ada kamera di ujung sana. Nih cara nuruninnya begini. Saya harus pakai kotak dulu. Jaga kesehatan. Lah. Nah. IL Sansu. Nah, tepukin lagi. Quay. Bisa, tane. Sắc chulai. Dane, chulai yo. Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. Nantiin ganti dulu ya guys. Lela, Lela. Lela. Udah dulu ya guys video dari saya. Saya ucapkan terima kasih yang sudah mendukung channel saya, dan yang baru gabung jangan lupa subscribe, dan semoga Allah melimpahkan rezeki kayak sahabat semua. Dan cukup sekian dulu kegiatan hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di video berikutnya.